Election ningjejedet lang ke, neli ta kerem tang bagi jok ta pon-elo. Jo aphrang kerempo abang ke lake monit atum chininedet la BJP, Congress atum aphrang pen monit atum aphan kapilu akam klemver mati di, lapusi alanglitum pak thom vetlo, jo council election ahut ta nangpidun ladak Langkercha pen ke. Non ke Langkercha, Khelemenlong, Socheng lapen ke Umpho. La-an pangrumpet rong phli pangrumsi non dak 2000 sose, 3000 sose amonit dak chetonglo. Lapen pini nang APHLC along nangkechepa-okdun loksi don 136 lo nangjoin dun. Lapen ako nangjoin dunbomji lang lapu jo dak abang ke. Non ke dak ke BJP pen Congress, ASDC ke ave thupinlo non ke. Isi alam. La sa kechep atum ladak ke. Latum ke lake pachobei loklo. Latum keklem ke BJP ke RSS atum a-order ateng pensi keklem. RSS atum ke Manusmriti pensi keklem. Manusmriti along order do, halaso ateng pensi keklem. Manusmriti ateng ke la Shudra atum, tribal atum anta lo, halatum ateng ke. Anke monit akengpak pensi amahang kethek. Lapu, latum ke gulam saise. Latum ke gulam, ban saise. Apot latum a-ok avi alongsi ban do, pusi pu. Latum ke lake recho ba officer, arleng kethe, master, clerk, heihui ke cheplang un-e pusi alanglitum kipu. La apot, la autonomous state kipi pulote lake recho ba CM, Chief Minister dokokji ke di, lake pacheplang longlelo latum ke. Lasi BJP atum a-manifesto along ke autonomous state pelongji pu alam ta ningjejedetlo latum ke. Kijutlo latum ke autonomous state alam ke, paningje ta longlelo, papeklem ta longlelo halatum ke. BJP le kehailo pulote tangte lake autonomous state ke lake varchor khangjang pu lake. APHLC ke kehailo pulote, autonomous state abang ke lake pelong thuvekpo abang. Ningkan phong bong pelong vekpo netum abang ke. Self group. Group atum sai jokje si alanglitum dun titi le hadi. Alanglitum 10,000 piji pu. Self help group isi si. Ako pusi lale business keklem idor po ma lake. Lasi nelitum kechaklo lapen keklemji ke APHLC hanglo, hailote self help group atum aphan ke 1 lakh thu ke nelitum piji lake. Business keklem iji aphan, business aso keklem iji aphan. Non triple engine. A-engine ke lake triple engine lo, lake tribal atum aphan kapekoi lamlamji a-train abang lo lake. Angtan chongdam dam nangkok. Oi, lake angtan chongdam dam nangkoklo. Ahem che-o tekang-etlo. Apiso aso che-o tekang, ajahak atum ke pedan so chekaklo. Thi dam-olo, kithi arpum ta van longledetlo. Konatne kangbo dam, arnisi heta arni Maharashtra inut ako amen pu majok. Im Ronghang. Im Ronghang, Ronghang. Im Ronghang non ingbodetlo halata. Lasi nelitum kapelong thuji aphansi klem. BJP atum lake klem haihelo kapelong thuji aphan ke. Athema latum ke kapivir lokji aphansi klemlo ke BJP atum ke. Non RSS lake pen klemkle ave pu alam si. Lake Christian pu kali dei. Monit atum la Christian aphan papelang seletpo, papidun toi nangpo aphansi Christian pu amen ke-en-en. Seta Manusmriti along ketok ke Christian pu kali. Tribal kedo-an atum aphan, Scheduled Caste kedo-an atum aphan ke latum ke gulam pusi pu. Monit kali pusi pu. Latum aphan ke. Latum apiso asomar ta ave. Apiso asomar anta bamun atum a-property pusi hadak ketok do.